Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita hari ini ada job main palang pintu di Wisma Asri, tepatnya di rumahan ini. Teman-teman kita nih, personil kita nih. Mantap. Mantap. Acara palang pintu. Nah, ini rombongan ramai banget mau kemana nih? Bang, ini rombongan ramai banget mau kemana nih? Buset, rombongannya rombongan padat amat ini. Alhamdulillah bang, banyak rombongan saya bang. Buset, apa pleret begini? Bang, rumah gedongan tuh rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Gua nggak mau tahu nih rombongan datangnya dari mana mau kemana, tapi luar kampung gua lu kudu permisi. Oh, kudu permisi bang. Nah, kudu permisi lah. Enak aja lu kata Tegalan nih kampung. Bang, sebelum saya bawa rombongan masuk ke dalam, saya ucapin dulu bang sama orang sini bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Bang, bikin tape dalam keranjang pakai ragi biar cepat matang. Iya. Sebenarnya siapa sih abang-abang pagi-pagi mau rombongan udah pada datang? Oh, pengen tahu rombongan saya bang. Pengen ngapain rombongan? Bang, pepaya mateng di pinggir sumur bang, jangan disimpan di dalam peti. Saya mau rombongan dari Sri Amur datang, mohon terima dengan senang hati bang. Buset, main terima ntar dulu. Bang, kalau makan buah kenari jangan ditelan sama biji-bijinya. Iya. Nah, abang datang kemari gue pengen tahu bang maksud sama tujuannya. Oh, pengen tahu maksud tujuannya? Tujuan abang kemari mau ngapain? Oh, pengen tahu. Nah iya. Bang, jalan-jalan ke pasar kenari beli durian, pilih yang matang. Saya mau rombongan datang kemari nganterin Bang Muhammad, Bang Lalang yang paling ganteng bang. Lihat wajahnya bang, makin ganteng mana hitam. Senyumnya lihat diumpetin. Tujuannya mau ngapain? Oh, pengen tahu tujuannya? Nah, iya. Buset, gue nanya tujuan dari tadi. Beli buahan cara borongan belinya di Kota Belawan. Saya mau rombongan, nah saya datang kemari sama rombongan mau ke rumah Bapak Kusnadi yang punya anak perawan. Buset, yang perawan, yang perawan bang, yang perawan. Oh, jadi abang nganterin ini nih? Iya. Mau duduk di pelaminan? Betul. Bang, kagak salah abang beli lemari, tapi sayang bang kagak ada kuncinya bang. Oh. Kagak salah nih abang datang kemari, tapi sayang nih pelaminan bang udah ada yang punya bang. Oh. Ini perawan udah yang punya nih bang. Pelaminan udah yang punya. Nama wadonnya siapa gue pengen tahu. Kalau lu kagak salah nganterin kemari. Gue sih udah tahu, gue takut pengamen yang lupa. Siapa nama wadon siapa bang? Kita salah alamat lagi lu. Nama wadonnya Empo Rahmawati binti Kusnadi. Buset. Ya, pakai oh, jadi nganterin abang ini? Betul bang. Buset, tar dulu dah. Buset, tar dulu bang. Karena gini bang, iya. Bang kalau jalan lihat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Oh. Daripada niat abang gak kesampean, abang pilih mati, abang batalin. Oh buset. Mendingan pada pulang lagi ke sana dah. Tapi sini pakai nyuruh batal-batal bang, dan rombongan saya udah panas-panas yang jauh-jauh bang. Buset. Bang udah kepala basah bang, udah sampai sini bang saya. Kepala saya boleh jadi kaki, kaki saya boleh jadi kepala. Ibarat bocah angon main layangan di tengah sawah saya pasang joran. Perkara Bang Lalang pengen duduk pelamin pakai ada syarat apa dialangin? No, mama-mama yang denenya no, boleh jadi taruhan bang. Buset, romana berugul juga. Nah dari Sri Amur. Oh jadi pengen masuk kemari? Betul bang. Bang ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Iya. Gue punya palang pintu nggak izinin lu masuk bang sebelum lu penuhin persyaratan. Oh maka ada syarat. Ada syaratnya. Enak aja main tanah senang banget. Tanah abang membeli limo, jangan lupa sambal kecapnya. Kalau emang itu abang mau, sebutin apa syarat-syaratnya. Buset, dia betul nggak bang? Buset. Ya? Bang udah lumping dari Tangerang ke Dipin Mati cari menantu. Iya. Pasang kuping biar terang-terang ada jawara kuning satu persatu. Oh, kudu ngadepin jawara. Lu sanggup ngerobohin jawara gua? Buset, bintang. Kalau jawara gua roboh, iya. Kalau jawara gua roboh, lu mau roboh boleh masuk. Oh, boleh. Nah iya. Kudu jatuhin jawara. Jatuhin jawara gua dulu nih, bagian kecil-kecil gini loh. Oh gitu. Bintang seawan-awan 1001 gua hitungin bang. Emang ada berapa banyak ini orang sini jadi jagoan satu-satu? Gua jebak-jebakin. Nih, ini tempat berapa nih? Gua nggak tahu ya juga. Bang tungtung alang-alang paling muda. Iya. Banyak lu pada pulang sebelum di rumah bini lu jadi janda. Bisa janda-janda ya, gua masih bujang lah. Janda-janda lain. Lu bawa jawara itu? Bang, boleh. Nih. Mana gua pengen tahu jawara lu? Lu yang mana jawara gua? Nih. Nih. Abangnya Bang Alang ini. Oh ini abangnya. Bagus, ada liatin, kenalin mukanya nih. Bang di pinggir rawa banyak balon, abang jawara apa balon? Buset deh gua. Montok amat di jawara. Lawan udah bang. Jawa Rasek. Badannya kayak galon, Iya. tapi bisa bikin bunting. Mantap juga kali ya. Lo punya mainan? Bang, musikin bang. Buset, kasih musik, kasihan. Coba bang. Buset. Oh, Bang, itu Sakti baru juga ya. Itu baru kembang ya, belum Ini, buahnya, Bang. ini jawara banget nih. Betul, Bang. Gua bawa ponakannya Poh Rahman nih. Yang mana? Yang nomor 3 dari Tambelang gua kemari. Boleh bukan, Bang, yang mana? Lah, bisa silat sama. Itu mulutnya dibekap gitu. Neng, udah silat neng. Bisa pantun kagak? Hah? Gak bisa pantun? Ikutin gua. Naik perahu di banjir kanal. Naik perahu di banjir kanal. Banyak mujair yang pada mabok. Banyak mujair yang pada mabok. Kenalin gua jawara terkenal. Kenalin gua jawara terkenal. Kalau buang air nggak pernah cebok. Ya. Buat cepingan gitu gua bawa malu-malu air. Musikin bang. Bang, yang mana sebenarnya mau saya jatuh ini, Bang? Buset. Udah kayak sabaran nih saya Lu ini. main tempur penjawara antaran dia yang beri nih. Wih, gua ngeri juga. Coba gua lihat mainannya kayak apa. Buset, gak usah pakai mainan lagi, mana musuhnya? Wah, nih, Bang. Bang, lu kenalin nih, Bang, nih. Ini yang dibilang Bang Matro Jali, Bang. Om Matro Jali ini orangnya. Musuh kagak dicari, ketemu musuh pantang buat lari. Buset, mantep juga. Nah, nih. Bisa mantun. Bang, Langsung bang. nih. Coba. Buset. Lo saut-sautan sama dia ya. Awas nih, jangan sampai kalah lu. Ya, nih. Mana jalan bang? Yang gue bang. Lu kesini mau ngapain? Anterin pengantin ke persalinan. Persalinan. Salah gue ya. Nah, iya, pelaminan tuh. Pelaminan gue rubuhin. Gue duduk di bangku. Ya bangku juga patahin. Gue duduk di ambang. Ambang lah gue gulung. Gue masukin kamar. Ya gue ngikut. Lu masalah kamar lu sebaik lu. Masalah kamar gue nomor 1. Eh bang, jangan di kampung sawah. Jangan mabok panci. Eh bang, kalau saya nggak pulang minum cacingan. Emang gue cacingan? Terus apaan? Ulangan gue mah tadi mah kecil. Ya. Bang, hari ini gue Matroji. Pertamanya dari paman. Bang, gue udah banyak yang puji lantaran di gue dengan kembar. Enggak. Ngeri nggak lu? Orang-orang Orang kan ada orang badan gua. Kata gua kena. Eh bang, di sana kentang, di sini kentang. Kentang kepikul gua balap-balap. Di sana nantang, di sini nantang. Kapal pukul. Hop. Gua tangan berlek. Sombong banget lah. Boleh juga lu. Bang, ulah sama lu berudak. Jalannya di tanah licin. Iya. Bang, kalau gue dapet cinta, nasi prasmanan bisa gue bisin. Ya lu kan apa, PA? Dari jauh, dari jauh. Dari rumah gue belum makan dari tadi. Eh bang, belarak kayu jati, belaraknya dari Ciapus. Bergerak lu mati, nggak bergerak lu mampus. Pilih yang mana lu? Ayo lu pilih mana lo? Nah, lu nggak bingung. Bang, paling enak saya bekicot. Makanya ada buat kemaduan. Bang, lu jangan banyak bacot, karena kita buktiin siapa yang bakal jatuh duluan. Ayo. Iya. Bang, Oi, bang ame-ame. belalang kupu-kupu, tabrak gue rame, tambah kita nyusuk. Dah, nyusup. Jangan kalah, jangan kalah. Belum kalah. Belum kalah. Gua pergi. Cowboy lagi. Udah kalah dong lu. Belum. Lo masih sanggup? Gua tambahin tenang, gua tambahin. Gua kena kali kapok ini. Kagak ada kapok lu. Apa? Ya. Buset, jawara gua. Malu-malu. Lu malu-malu aja lu. Mana celana emping. Saya orang emping. Lu latihan kagak begitu lu katanya lu. Mana sepak jeping. Emang lu ping begitu. Mana sepak jeping. Aduh, malu-malu. Ya. Kemarin